Shalom, selamat pagi, selamat hari Minggu, jemaat yang dikasihi Tuhan, jemaat GBKP Cengkareng. Hari ini kita patut bersyukur karena masih diberi kesempatan untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan, walaupun masih dalam keadaan live streaming. Minggu ini kita memasuki Minggu Keluarga, dan pada minggu kali ini kita akan melakukan pekan doa atau pekan keluarga. Maka dari itu, sebelum kita memulai kebaktian kita pada pagi hari ini, kita angkat pujian kita, Yesus Kekasih Jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang kupuji, kupuji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya, Yesus kekasihku. Mari kita angkat pujian ini sekali lagi dengan lebih semangat lagi. Mari kita katakan, Yesus kekasih jiwaku. Yesus kekasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, kuangkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang kupuji, kupuji. kekasihku. Jemaat yang dikasihi Tuhan, hidup yang kita punya saat ini hanya sekali. Untuk dari itu, mari kita pergunakan hidup yang kita punya ini untuk melayani Tuhan selagi kita masih kuat dan selagi kita masih ada. Maka dari itu, mari kita angkat pujian, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Mari kita angkat pujian ini, kita katakan, hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Salom man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Terpuji Tuhan Dibata si tetap ncidahken keleng ateNa man banta. Jumpa kita i bas kebaktin enda. Senina ras turang, mari siperdiateken penekanan-penekanan warta jemaatta. Runggun gereja enggo ngaloken persembahan-persembahan, baik persembahan perpuluhen, persembahan ucapan syukur, persembahan janji iman, ras persembahan kerja rani, arah senina ras turangta si gelarna enggo itulisken i bas warta jemaatta. E maka runggun mindo gelah sikoreksi, ntah lit kesalahan penulisen gelar, bage pe nominal persembahenta, mis ilaporken gelah segera iperbaiki runggun. Ipebetehken kami pelaksanaan Pekan Keluarga runggun GBKP Cengkareng mulai kari berngi. Ibenaken jam 19 WIB secara live streaming. Pekan Keluarga enda telu kali ibadahta secara live streaming ras empat kali ibadahta secara virtual Zoom. E maka ipersingeti kami man banta kerina perpulungen, perjamuan kudus enda ilakoken i bas ibadah Minggu, tanggal 21 November 2021, ilayani Pendeta Asnila Buru Tarigan secara live streaming. Guna sada enda ipersingeti kami man banta kerina keluarga-keluarga, gelah i bas perjamuan kudus enda, i bas rumahta masing-masing sipesikap anggur ras roti perjamuan. Enda labo berarti arus anggur ras roti, banci kai saja pe si ban, si melambangken kita ikut i bas perjamuan enda. Si peduaken ipersingeti kami, i bas kita ngelaksanaken perjamuan kudus, enda lit sekali persembahan perjamuan kudus. Bage me kap kami kerna perjamuan kudus, mari sipesikap kerina keluarga-keluarganta i bas perjamuan kudus enda. Ipebetehken kami bahwa pelantiken kepengurusan Moria runggun enda ilaksanaken i bas wari Minggu, tanggal 21 November 2021 secara live streaming. Persikapen pelantiken Moria runggun ibahan i bas wari Kamis, 18 November 2021, secara virtual Zoom jam 17 atau jam 5 karaben. Ulangi kami, persikapen pelantiken Moria runggun enda ibahan i bas wari Kamis, tanggal 18 November 2021, secara virtual Zoom jam 5 karaben. Diakoni, enggo idilo Dibata kekelengenta Pertua Milikta Jaya Sembiring i bas tanggal 12 November 2021 i Bali, janah ikuburken i bas wari enda, Minggu, tanggal 14 November 2021, i TPU Tegal Alur. Kekelengenta gundari si paksa rawat i rumah sakit, e me kap Pipandra Ginting, irawat i Rumah Sakit Hermina, lantai 3, ruang 313. Kekelengenta si tetap sitotoken i bas masa pemulihenna, Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Sambat Surbakti, ras Naras Bapa Ripel Ginting. Senina ras turang, rikutken momo si enggo ipeseh, maka sendah itimai sekretariat kerina program-program kerja tahun 2022 soft copy-na, gelah enggo banci ipesikap runggun guna plenota i bas tanggal 28 November 2022. Bagendam penekanen-penekanen momota. Bengket kita ku bas kata penaruh. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Keluarga. Sada kesempaten man banta guna ngangkai kerna erti pendilo ras tujun perjabun selaku kita kalak Kristen. Dibata njadiken dilaki ras diberu, jenari mpersadakenca jadi sada keluarga, si dilaki jadi perbulangen ras si diberu jadi ndehara. Alu bage jabu e biakna badia, si idilo Dibata guna njagai ras mpekena-kena doni enda. Kerina isi jabu lit i bas persadan si mehuli guna nehken sura-sura Dibata. Alu mehamat ras kita kerina tedis, sipuji Tuhan arah Kitab Ende-endenta nomor 452, siendeken bait 1 ras bait 2 ipandu song leaderta. Sibenaken perpulungen enda, ngorati kata ni Dibatanta. Mari pesikap ukurta, gelah bengket me katana, jadi pergegeh bas geluhta. Sope sioge kata Dibata, ertengen deslah lebe man bana, gelah kesahna si badia petangkas sura-surana maba kemalemen man banta. Mari sipesikap pusuh ras ukurta, sibenaken kebaktinta. I bas gelar Dibata Bapa, si njadiken jabu kalak si tek. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si ngkelengi jabu, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si negu-negu jabu kalak si tek. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Invokasio ibuat i bas Ulangen 12 ayat 28. Ikutkenlah alu tutus asa kai si kuperentahken man bandu, maka kerina si mehuli jadi man bandu, ras man sinusurndu seh rasa lalap. Erkiteken kam ngelakoken si benar dingen si ngena ate Tuhan Dibatandu. Mari sialoi invokasiota, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 221 ayat 1 ras peduaken. Kekelengen Yesus kempak manusia, desken Dibata engkelengi Ia. Kekelengenna melerkap man banta, adi sipakelah pedahna. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap naka ibere Dibata man banta. Ngasamken kesa nggit me kepe ia, gelah terkelin kita manusia, dage dalanken si nipedahkenNa, kempak temanta ise gia. Min sikeleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas Pustaka, sabapna kai si pindo bas gelarNa, ibere Dibata man banta. Perpulungen alu mehamat enggo banci kam kundul. Kecibal keluarga si ngena ate Dibata, enda siogeken secara responsoria, asa bancina mari sibuat baginta sekalak-sekalak. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. IpanNa me ulihna latih, sangap nggeluh, mehuli sikerajangenNa. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna. Dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu. Masmur 128 ayat 1 seh 6a. Mari sipuji Tuhan, alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 472, bait 1, bage pe peduaken. Tuhan, Kam permakanku, si ngkelini geluhku, kawalindu dalinku, tetap i bas terangndu, gegehindu pusuhku, bas ngelakoken peratenNdu, lanai nggeluh i bas dosa, tapi ras Kam Tuhanku. Kudalani geluhku i teruh perkuahNdu, tetap me ukurku e ngelawan kuasa dosa. Talu me doni enda erkiteken gegehNdu, si nggeluh i bas aku, tetap me ukurku e. Pengakun kerna kinilangasupen ndalanken jabu si ngena ate Dibata, enda pe siogeken secara responsoria, mari sibuat baginta masing-masing. Nina Dibata, "Patuhlah sekalak nandangi si debanna, erkiteken kam mehamat man Kristus." Uga nge ndia pendalankenta i bas jabunta sedekah enda? Mari paksa tenang sibenaken. O kam ndehara, patuhlah man perbulangenndu bagi patuh man Tuhan. Sebab perbulangen nge takal ndehara, bali ras Kristus takal perpulungen. Janah Kristus nge si ngkelini perpulungen si jadi kulaNa e. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami la ngergaken perbulangen kami selaku bapa i tengah-tengah jabu. O kam perbulangen, kelengilah ndeharandu, bagi Kristus engkelengi perpulungen, dingen ngendesken kesahNa guna perpulungen e. Ngaku kami, o Tuhan, megati kami la ngasup engkelengi ndehara kami, bagi Yesus si enggo mereken diriNa man perpulungen. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbahanca ia merawa, tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan. Ngaku kami, o Tuhan, megati peraten kami ngenca si ipeseh kami guna ngajarken anak kami, janah la ibabai ras itegu-tegu kami ia bagi si ngena atendu. O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena radu ras padanna. Ngaku kami, Tuhan, megati la megiken kata ras ajar orang tua kami. Megati pengerana ras perbahanen kami erbanca ceda ukur orang tua kami. Mari tole sipebagesi pengakunta man Dibata, alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 76, bait 1 ras pelimaken. Perpulungen, alu mehamat, mari radu ras kita tedis kerina. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina. Kita si enggo ngakuken dosanta. Nina Dibata man banta, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu, kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mbentar bagi kapas." Amin. I bas keriahen ukurta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 463, bait 1 bage pe peempatken. banci kam kundul kerina. Seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ibuat i bas 1 Korinti 7 ayat 10 seh 11, bagenda Kata Dibata. Man kalak si enggo erjabu kuperentahken, enda labo perentahku, tapi perentah Tuhan. Sekalak ndehara la banci nadingken perbulangenna. Adi itadingkenna, ulanai ia erjabu, pala mulihken ia man perbulangenna e. Bage pe sekalak perbulangen la banci ngulihken ndeharana. Seh jenda pengogenta. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas kegeluhenna tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Mari ras kita ertoto. Ipenangkih kami pengataken bujur kami man baNdu, Tuhan. Igejapken kami uga belinna keleng ateNdu, terlebih i bas jabu-jabu kami. Gelah tuhu-tuhu tetap kami nggejapken, ngasup kami penanam-nanam uga belinna kiniulinNdu. Sepaksana kami ngaloken kataNdu, Tuhan. Pasu-pasu kemahenNdu i bas nehken kataNdu, pasu-pasu kerina anak-anakNdu si ndengkehkenca i bas jabu-jabuna sekalak-sekalak, ntah pe i ja ia ringan paksa genduari. Gelah alu teneng tendi salang pusuh, alokenna kata Tuhan enda jadi palas kegeluhen, terlebih i tengah jabu-jabuna. Bujur Bapa si ni Surga, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Kata Dibata si aloken kita i bas minggu enda, kita enggo bengket ku minggu pe-24-ken kenca Trinitatis, janah i tengah-tengah gerejanta GBKP minggu enda igelari Minggu Keluarga. Kata Dibata ibuat i bas padan si ndekah nari, e me i bas Kitap Masmur, Masmur bindu 34 ayat 1 seh 9. Masmur bindu 34 ayat 1 seh 9, ogeken kami man banta bagenda isuratken i teruh judul perikop puji-pujin kerna kiniulin Tuhan. Masmur Daud tupung ia tading i adep-adepen Abimelek, ipekulah-kulahna la demsa ukurna, jenari ipelawes Abimelek ia. Lalap aku ngataken bujur man Tuhan, kupuji Ia la erngadi-ngadi. Kupuji Ia sabap perbahanenNa. Kerina kalak si itindih, begikenlah janah meriahlah. Marilah siberitaken kemulian Tuhan. Mari radu ras kita muji gelarNa. Ertoto aku, ibegiken Tuhan pemindonku. IpulahiNa aku i bas kerina kebiarenku. Kalak si itindih erpengarapen man baNa, meriah ukurna la aru pe atena. Kalak mesera erlebuh man baNa janah ibegikenNa, ipulahiNa ia i bas kiniseran-kiniseranna. Malekat Tuhan kawali kalak si tutus dingen mulahisa i bas si jahat nari. Malem kal ate kalak si cilinggem man baNa, penanam-nanamlah uga belinna kiniulin Tuhan. Enda me kata Dibata si ialoken kita, perpulungen si nikelengi Tuhan, mejuah-juah selamat wari Minggu man banta kerina, arapen ras toto kami kita tetap lit i bas keriahen ukur, kemalemen ate, ras nggejapken uga belinna keleng ate Tuhan. Adi siperdiateken, cukup kreatif kalak si nuratken tulisen-tulisen i pudi truk-truk. Kami 5 tahun melayani Lau Baleng, mulai dari adi Kutacane nari ku Medan, melala silewati truk-truk jong guna ibaba ku Medan. Nah, lit sada tulisen bagenda i pudi truk si idah kami. "Putus cinta sudah biasa, putus rem mati kita." Cukup kreatif ya, gitu. Tapi situhuna bagi si nangkihi truk e, bagi si pengemudi truk itu, yang penting dalam hidupnya uga gelah ula sempat putus rem. Ma bage? Dia tahu apa yang terpenting, yang utama dalam hidupnya. Nah, penungkunenna genduari man banta, kai si utamana kal i bas geluhta, kai si terpentingna i bas geluhta si mbabai kita metunggung dalani kegeluhen enda ras pang kita ngatakenca hidup ini penuh arti. Pang kita ngatakenca bagi ende-endenta, hidup ini kesempaten, kesempaten guna kai? Karena megati kalak salah fokus atau gagal fokus. Perpulungen kekelengen Tuhan, lit sada turi-turin begiken kami arah sekalak pendeta, ijinken kami nurikenca dalam bahasa Indonesia. Ada seorang bapak yang sedang berbaring sakit di sebuah rumah sakit, dan bapak ini merasa kalau hidupnya sudah tidak lama lagi. Untuk itu, melalui istrinya, ia meminta untuk anaknya, ada tiga anaknya, laki-laki semua, dan ketiga anaknya sudah berkeluarga, untuk berkumpul di samping ranjang papanya. Kemudian di depan istri, anak, dan mantunya, si bapak berkata, "Perusahaan yang kita miliki saat ini merupakan impian Papa sejak muda. Papa berjuang siang dan malam agar perusahaan itu bisa besar. Dan sekarang kalian bisa melihat, toh, apa yang telah Papa perbuat betul-betul berhasil. Papa merasa Papa tidak lama lagi di dunia ini. Karena penyakit Papa makin lama makin berat, dan dokter telah mengatakan kemungkinan Papa tidak lama lagi hidup. Untuk itu Papa ingin pesan kepada kalian, kelola perusahaan ini baik-baik. Akur-akurlah kalian dan fokus pada pekerjaan di dalam perusahaan ini. Jangan macam-macam. Perhatikan tetangga sebelah. Perusahaan tetangga sebelah itu sangat agresif. Dan ia akan menjadi kompetitor kita yang sangat berbahaya." Lalu di dalam suara yang lemah si papa berpesan lagi, "Ingat ya, ingat perusahaan Jaya Abadi. Utangnya sudah 300 juta rupiah. Jangan dikasih barang lagi sampai dia dilunasi utangnya. Orang itu agak licik." Lalu dengan terengah-engah si papa berkata lagi, "Bulan depan ingat anak-anakku, ada pameran mesin di Jerman. Tolong kalian atur siapa yang menghadirinya. Kalau ada model baru dan kalian pikir itu bermanfaat, demi kemajuan perusahaan kita, beli. Jangan banyak pertimbangan. Sebab kunci dari sebuah perusahaan adalah mengikuti selera pasar." Kemudian dengan terengah-engah si bapak titip pesan lagi, "Perusahaan ini impian papa sejak muda, tolong dijaga." Ketiga anak-anaknya mengangguk-angguk dengan hormat kepada papa mereka yang telah membuat perusahaan yang begitu besar dan seluruh harta kekayaan telah dilimpahkan kepada ketiga anak-anaknya. Dan beberapa hari kemudian, si papa meninggal dan anaknya, mantunya, istrinya menguburkannya dengan rasa hormat sekali. Perpulungen si nikelengi Tuhan, Turi-turin ena ncidahken sosok figur, contoh seorang figur yang punya mimpi besar dan berani mempunyai mimpi dengan kerja keras. Lit ntah lang si kurang arah pesan si peseh bapana e nandangi anak-anakna. Lit ntah lang si tangkap si kurang pas. Dia sukses, dia berhasil. Tetapi dia juga contoh salah satu figur yang salah fokus dalam hidup ini. Setuju nggak kita? Pikirannya hanya pada perusahaannya, karirnya, bisnisnya. Sampai napas tinggal satu-satu pun diingatnya, ise si licik man bana, ise imbangna, ise musuhna. Sehingga sampai pesan terakhirna pun hanya berkisar pada perusahaan. Boleh kami katakan, hidupnya hanya mencintai dunia dan bukan setia serta taat kepada Sang Pemberi Berkat yang telah menyertai kehidupan dan usahanya. Perpulungen, ula salah fokus. Ula terjeng kita ngarapken pasu-pasu Tuhan, tapi lupa kita nandangi si mereken pasu-pasu itu. Jangan sampai kita hanya fokus kepada berkat Tuhan, tapi lupa kepada Sang Pemberi berkat. Penanam-nanam. Uga belinna kiniulin Tuhan e. Di Minggu Keluarga ini, ipersingeti mulihi man banta, penanam-nanam uga belinna kiniulin Tuhan e, kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Perpulungen kekelengen Tuhan. Mbue kal ajaren agama si nekanken kebesaren ras kuasa Tuhan. Tapi bagi kita, bagi kita kalak Kristen, Dibata e labo terjeng maha besar, labo terjeng maha kuasa, tetapi Ia terutama maha baik. Ia menyelamatkan kita bukan kebesaran-Nya, sebab Ia justru menjadi manusia. Ia menyelamatkan kita bukan dengan kuasa-Nya, sebab Ia justru mati tak berdaya di kayu salib. Adi lang me banci Ia melepasken diriNa arah kayu salib, nuduhken uga belinna kuasaNa. Tuhan kita tidak begitu. Tetapi Ia menyelamatkan kita dengan kebaikan-Nya. Nggit Ia mate gelah kita nggeluh. Nggit Ia ngenanami kiniseran gelah kita ndatken keselamaten. La itaktakiNa dosa-dosanta, tapi ialemiNa. Penanam-nanam uga belinna kiniulin Tuhan e. Kam perbapan tengah jabu. Piga nge kesalahen ndehara ras anak-anakndu si ingetndu seh gundari? Kam pernanden tengah jabu. Kai nge kesalahen perbulangenndu ntah anak-anakndu si langa bo terlupakenndu, janah adi ingetndu kenca mis panas pusuhndu, gara ayondu, mis apa ya, ipendui pe mis nindu. Kam anak-anak, adakah kesalahan orang tua yang bagindu tidak bisa dimaafkan? Dibatanta la bage. Ia tetap membuka mata dan hati guna ngalemi salah dosanta. Malem kal ate kalak si cilinggem man baNa, Masmur 34 ayat 9 si jadi bahan khotbahta. Penanam-nanamlah uga belinna kiniulin Tuhan. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu, berbahagialah orang yang berlindung pada-Nya. Perpulungen kekelengen Tuhan, Masmur 34 enda e me refleksi pengalaman Raja Daud. Daud adalah sekalak raja si terberita paling besar, paling berhasil i tengah-tengah bangsa Israel kuno. Kami pakai istilah kuno gelah banci mbandingken ras bangsa Israel genduari. Adi bangsa Israel i jaman Alkitab, ise raja si mbelinna pasti iarapkenna? Daud. Tapi riwayat hidup sebenarnya penuh dengan bukti bahwa Daud kalak si mbue i bas kelemahen, mbue i bas kekurangen. Ia sekalak si sederhana, anak desa si la menonjol. Ia permakan biri-biri. Sanga ia menjadi pemimpin bangsa, pernah ia mengalami ketertekanan akibat kekuatan musuh. Dan ketika dia berada di puncak kejayaannya, pernah dia terlibat skandal seks dengan cara yang sangat pengecut, mengorbankan suami selingkuhnya Betseba, yaitu Uria. Semua kelemahan itu memperlihatkan bahwa Daud itu bukan orang yang sangat istimewa. Tapi perpulungen kekelengen Tuhan, Daud berhasil keluar dari krisis-krisis yang diakibatkan oleh kelemahan-kelemahannya. Bukan karena kekuatan dan kehebatannya, melainkan semata-mata karena dia melihat dan mengecap. E maka adi sioge bahan khotbahta me i bas ayat si pemena ikataken bahwa Mazmur 34 enda sangana Daud i bas situasi si la kal sikap. Tupung ia tading i adep-adepen Abimeleh, ipekulah-kulahna la demsa ukurna jenari ipelawes Abimeleh ia karena terancam nyawanya. Tetapi Daud melihat betapa baiknya Tuhan itu. Bagi kam si hobi kopi, kami bukan penggemar kopi, tapi kami pernah membaca artikel tentang kopi. Engkai maka kopi e itama i gelas kitik, la itama bas gelas si galang. Kecuali kede kopi kalak Karo, ya. Kede kopi kalak Karo gelasna galang gitu, ya. Engkai itama di cangkir yang cantik dan kecil? Sebab kopi itu bukan sebenarnya untuk menghilangkan rasa dahaga. Kopi itu bukan untuk menghilangkan rasa haus. Para penggemar kopi itu, mereka minum kopi untuk merasakan nikmatnya cita rasa kopi e. E maka nina cara minum kopi e labo sada gelas e langsung minum terus keri. La bage. Kalak si minum biasana langsung keri e kalak muas kan. Tapi adi minum kopi akap kami la bage. Menurut artikel si oge kami, kalau minum kopi itu dia bilang, angkat dekatkan ke hidung, cium aromanya, lalu setelah itu pelan-pelan tamakan di bibir, sentuhkan dia ke lidah, dan tahan sedikit, rasakan cita rasanya, lalu setelah itu minum. Bas kam si penggemar kopi, enggo bendut nu cidurndu e me. Kari dung enda mis kam minum kopi bagelah. Jadi terasa cita rasanya. E makana kalak si enggo merasakan nikmatnya kopi e enggo mesera ia nadingkenca. Hari ini penanam-nanam, lihatlah dan kecaplah. Jadi bukan sebatas tahu Allah itu kasih, tapi mengalami bahwa Allah itu sungguh-sungguh kasih. Dan itu yang dirasakan, dialami oleh Daud. Dalam krisis-krisisnya dia bisa keluar karena dia merasakan dan mengecap betapa baiknya Tuhan. Kita semua barangkali pernah ngenanami krisis kehidupan, persoalan kehidupan, kesulitan ekonomi, persoalan rumah tangga, sakit penyakit. Ras melala kalak la ngasup ngatasi krisis e. Berapa banyak keluarga hancur karena krisis paruh baya, karena krisis akan keberadaan dirinya, identitas dirinya. Berapa banyak persahabatan yang hancur karena krisis akan identitas diri. Perpulungen kekelengen Tuhan, kita semua mengalami krisis. Tetapi i tengah-tengah krisis e, situhuna kiniulin Dibata e la bene. Kiniulin Dibata e banci sigejapken i bas persoalen kegeluhenta, i tengah-tengah pengalamen kegeluhenta. Dibata e tuhu-tuhu mehuli. Kenapa? Karena kita bisa merasakan penyertaan dan kasih Tuhan. Kalau dipikir-pikir, megati kita menyalahkan kebaikan Tuhan. Tapi Tuhan la ertaktak nandangi kesalahenta, tetap alemina dosanta. Perpulungen kekelengen Tuhan, dari mana kita tahu mobil itu mahal? Kembali persingeti kami man banta. Janari sieteh bahwa mobil e kategori mahal. Pasti kita mengatakan dari harganya, dari mereknya. Iya. Tapi izinkan kami mau katakan, mobil mahal sekali pe, Ferrari sekali pe, Alphard sekali pe milik si kita punyai, adi si pediat ia, la si perdiateken, pediat ia kena udan, pediat ia kena las, pediat ia je la si perdiateken olina, la si perdiateken mesinna. Minimal bagi yang punya mobil itu, mobil itu nggak mahal. Tetapi amin pe mobilta, ya, merek untuk, ya, lit si ngatakenca ini merek sejuta umat, kerina kalak makesa, mungkin tahunnya pun tahun 2015. Tetapi si jaga, si perdiateken mesinna, si perdiateken olina, minimal bagi yang punya mobil itu, mobil itu berharga bagi dia. E maka perpulungen kekelengen Tuhan, adi ndai e awal kami katakan tulisen bas terah ndai, putus cinta itu biasa, putus rem itu mati kita. Dia tahu apa yang terpenting dalam hidupnya. Genduari sungkun man banta, apa yang paling utama dalam hidup kita? Apa yang terpenting dalam hidup kita? Apa yang membuat kita menjadi berharga hidup ini? Apa yang membuat kita bisa tetap bertahan di tengah perjuangan kehidupan ini? Izinkan kami mau katakan, terkadang jawabannya tidak jauh dari kita. Mereka adalah orang-orang yang kita kasihi. Dan orang-orang yang kita kasihi itu adalah keluarga kita. Keluarga adalah sekolah cinta kasih yang membuat kita yakin bahwa Allah masih hadir dan berjalan di tengah kita. Penanam-nanam kiniulin Tuhan e ula ndauh-ndauh darami, gejapken i tengah jabundu. Apa harta terbesar dalam hidup kita yang hendak kita kenang dan kasihi sebelum kita menutup mata selama-lamanya? Apa yang akan kita lakukan terhadap yang paling kita kasihi itu sebelum kita menutup mata selama-lamanya? Jangan tunggu besok. Lakukan sekarang. Semoga kita punya waktu untuk menelepon orang tua kita yang tinggal jauh dari kita dan mengatakan, "Aku mencintai kam, nandeku, bapakku." Semoga kita punya waktu untuk berdoa dengan pasangan kita dan bersyukur atas kesetiaannya mendampingi kita. Kataken kam perbaban kami. Kataken man ndeharandu betapa kam sungguh menghargai dia, karena dia belajar untuk mengasihi kam dengan caranya. Kataken kam nande kami ndehara tengah jabu. Kataken man perbulangenndu, sungguh ia mencintai kam dengan caranya. Semoga kita punya waktu bercanda atau berkumpul dengan anak-anak kita, mendengar cerita konyol mereka dan impian mereka. Bersedia waktu untuk kejar-kejaran dengan anak-anak kita yang masih kecil. Karena bukankah itu harta yang terindah buat kita? Keluarga itu silang atau saling? Kai kira-kira? Jabu e silang atau saling? Perpulungen kekelengen Tuhan, bas jabu kalak Kristen e harusna keluarga itu saling. Saling mengasihi, saling memperhatikan. Em tujun Dibata membentuk keluarga. Kuberikan penampat man bandu gelah kam saling menolong. Tapi yang terjadi seringkali silang. Kita tahu silang ya, itu seperti di perempatan. Adi la kita ikut aturan, ada dua mobil, yang satu hendak lurus, yang satu hendak belok ke kanan misalnya. Yang terjadi apa? Benturan. Keduanya sama-sama melaju lebih dulu, tak mau menunggu, akibatnya mereka saling silang, bertabrakan dengan hebatnya. Mungkin itu yang sering terjadi di tengah keluarga kita. Genduari ula nari silang. Tapi marilah kita saling. Kita begitu merindukan orang-orang yang setia kepada kita. Kita kerina pasti setuju bahwa kesetiaan itu penting. Kita mencari pasangan hidup yang setia, ma bage? Kita mencari teman yang setia. Kita mencari pacar yang setia. Kita mencari karyawan atau staf yang setia. Kita mencari babysitter yang setia, kita mencari asisten rumah tangga yang setia, bahkan kita mencari anjing yang setia. Ma bage. Namun bila kita merenung kembali, maka kerap kali kesetiaan itu penting selama hal itu menguntungkan kita. Benar atau benar? Kita mengharapkan kesetiaan orang lain. Kita mengharapkan pasangan kita setia. Kita mengharapkan kesetiaan teman kita. Tapi kita sendiri apakah sudah menjadi pasangan yang setia? Ma mere kami, arapkenndu kal ndeharandu setia. Enggo kin kam jadi perbapan si setia? Moria kami, arapkenndu kal gelah perbapan tengah jabu setia. Enggo kin kam jadi nande ndehara si setia? Anak-anak kami, arapkenndu kal orang tuandu orang yang mengerti kam. Sudahkah kam menjadi anak-anak yang mengerti orang tua kita? E maka mari kekelengen Tuhan, alu penanam-nanam kiniulin Dibata, kelengi jabunta, jagai ras pekena-kena, gelah tuhu-tuhu lit kemalemen ate i bas kegeluhenta. Jabu kalak Kristen, telu poinna. Setia, monogami, seumur hidup. Kematen ngenca misahkenca, e maka ogenta ngatakenca, tidak ada kata sirang harusna. Tidak ada kata cerai dalam rumah tangga Kristen. Karena Dibata si pejumpakenca. Dan bagi orang-orang yang belajar setia, Saitun kami, Mamre kami, Moria kami, gelemlah janji Tuhan man banta bagi i bas invokasionta. Gelemlah enda, ikutkenlah alu tutus asa kai si kuperentahken man bandu, nina Tuhan. Maka kerina si mehuli jadi man bandu ras man si nusurndu seh rasa lalap. Erkiteken kam ngelakoken si benar dingen si ngena ate Tuhan, Dibatandu. Jadilah janji e bas jabundu. Jadilah keluarga yang saling, bukan silang. E banci adi si penanam-nanam kiniulin Dibata e. Kecaplah dan lihatlah betapa baiknya Tuhan itu. Berngi enda seh ku wari Sabtu kari silakoken me kebaktin pekan keluarga. Radu ras kita erlajar gelah bagi tema umum kebaktin pekan keluarganta tahun enda, jabunta, jabu si mehuli. Sediaken waktunta, ula siakap e dahin si sia-sia. Karena kita mau menjadi keluarga-keluarga yang diberkati dan merasakan betapa baiknya Tuhan e. Dibata si masu-masu kita, amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, enggo aloken kami katandu. Ajari kami, pengasup kami, gelah tetap kami ngasup ngejapken uga belinna keleng atendu. Kami bisa merasakan betapa baiknya Tuhan itu i bas perdalanen geluh kami, khususna i tengah-tengah jabu-jabu kami. Bujur Bapa, enda kami ras pertoton kami reh kami ku Kam, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan ras Juruselamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, enggo sialoken kata Dibata, genduari mari sirespon kata Dibata e alu radu ras kita ngakuken kinitekenta raduken kerina kalak Kristen i bas ingan ras paksa i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal, Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen banci kam kundul, genduari seh me paksana kita ngendesken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken pengataken bujurta ibuat i bas Masmur 50 ayat 14. Bahanlah pengataken bujur jadi persembahen man Dibata, sehkenlah kai si enggo ipadankenndu man si meganjangna. Tupung kita ngendesken persembahenta, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 451, bait si pemena, Malerlah Pasu-pasundu. Malerlah pasu-pasundu bagi nipadankenndu, gegeh ras ukur si pagu tetap iberekenndu. Pasu-pasundu e mulu gegeh kami, enggo kam maler metuhu si ndemi geluh kami. Mari sipebulat ukurta, sipenangki pertoton persembahen ras syafaatta ras kita ertoto. Tuhu igejapken kami pasu-pasu Tuhan e tetap maler bas kegeluhen kami. E maka Tuhan, enggo pepulung kami persembahen pengataken bujur kami. Alokenndu persembahen kami enda bagi bo si merim si ngena atendu. Ajari kami mereken si metunggungna kal man bandu, Tuhan. La kami meros i bas kami nehken pengataken bujur kami, sebab arah persembahen enda bukti buah kiniteken kami. Ras ajari kami nggejapken pasu-pasu Tuhan e, bagi nindu penanam-nanam uga belinna keleng atendu, Tuhan. Pengasup ras ajari kami, semaka tetap ngasup kami ngataken bujur i bas kerina dampar geluh kami, susah senang, sehat sakit, suka duka. Janah pengasup kami terus jadi pancur keleng atendu. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi perdalanen kebaktin Minggu anak-anak kami KAKR si ilakoken melalui virtual Zoom, Tuhan si masu-masu. Pasu-pasu pelayan KAKR si ngelai i bas wari Minggu enda, pasu-pasu anak-anak kami, pasu-pasu orang tua si mendampingi. Tek kami alu kuasa Kesah Si Badia, amin pe masih melalui virtual Zoom. Tapi keleng ate Tuhan ras kemalemen ate igejapken anak-anak kami KAKR. Bujur Bapa si ni Surga, i bas paksa enda ertoto pe kami kerna anak-anakndu, perpulungenndu, turang senina kami si enggo nehken persembahen persepuluhen, persembahen ucapan syukur, janji iman ras persembahen kerja rani. Aloken persembahen enda Tuhan bagi bo si merim si ngena atendu, janah tuhu-tuhu Bapa, pengasup kami terus mereken si mehulina man bandu, terlebih diri kami jadi persembahen si nggeluh si ngena ate Tuhan. I bas wari enda Tuhan, ilakoken kami me liturgi penguburen, nandangi kemahenndu, pertua kami, Pertua Milikta Jaya Sembiring, si enggo idilondu Tuhan, i bas wari Jumat si lewat. Pasu-pasu perdalanen peradaten si irencanaken pagi-pagi enda, seh kari iterusken ku liturgi penguburen. Pasu-pasu cuaca, Tuhan. Mindo kal kami, tuhu-tuhu cuaca mendukung, gelah perdalanen peradaten i rumah duka ras perdalanen liturgi seh ku penguburen kari pe erdalan alu mehuli. Tek kami, Tuhan, la tadingkenndu nora kami ras anak-anak, rikut ras iting kami ras keluarga besar Sembiring Milala mergana. Ceda ate keluarga, tapi tetap gejapkenna uga belinna kuasa keleng ate Tuhan. Lampas terapul ras megegeh keluarga si itadingken pertua kami enda, Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, ertoto pe kami kerna turang senina kami si sangana genduari irawat i Rumah Sakit Hermina Vivandra Ginting. Tek kami Bapa, arah tindaken medis si ialoken kekelengen kami enda, ipasu-pasu Tuhan, lampas malem kekelengen kami enda. Pasu-pasu pe turang senina kami, anak-anakndu i bas pemulihen kesehatenna, Tuhan. Nande Junake Ginting, Pertua Emeritus Bapa Charles Sembiring, Bapa Suranta Subakti ras naras kami Bapa Rivel Ginting. Tetap gejapkenna uga belinna kuasa keleng ate Tuhan. Semaka tetap ia semangat, ras tetap erpersukuten man bandu saja. Pasu-pasu pe keluarga si ngadap-ngadap, Tuhan. Meriah ukur keluarga ras tetap mejuah-juah. Ertoto pe kami kerna rencana pelaksanaan kebaktin Pekan Keluarga GBKP i ja i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Cengkareng ibenaken kari berngi, Tuhan, seh ku wari Sabtu. Tiap wari kami pulung. Enda sada pasu-pasu man kami guna nggejapken uga belinna keleng ate Tuhan, semaka kami banci cidahken jabu si mehuli. Mari Tuhan pasu-pasu perdalanen kebaktin Pekan Keluarga enda. Pasu-pasu anak-anakndu ngawani perpulungenndu ergiah-giah ia ikut muat bagin. Pasu-pasu si ertugas si ngelai Tuhan bage pe perangkat ras jaringan si pakeken kami. Terpuji termulia gelar Tuhan. Bage pe kari bas wari Minggu tanggal 21 November ilakoken kami lakon persadan si badia nutup kebaktin Pekan Keluarga. Ajari kami nikapken diri kami, Tuhan, i bas bengket ku lakon persadan si badia enda. Gelah arah lakon persadan si badia enda pe igejapken kami uga belinna kuasa keleng ate Tuhan. I bas anak-anakNdu nikapken roti ras anggur i bas jabu masing-masing, Tuhan si masu-masu, gelah isikapken anak-anakNdu i bas jabu masing-masing alu mehuli, la meros, ipersiapkenna tuhu-tuhu, sebab atena guna pemuliaken Tuhan ras ncidahken kehamaten man baNdu, Tuhan, si enggo mate guna nelamatken kami. Bujur Bapa, ertoto pe kami kerna turang senina kami si berulang tahun ketubuhen bage pe perjabun. Ikawali Tuhan, ijagai Tuhan, semaka i bas ndalani kegeluhen enda pe tetap semangat ras meriah ukur kekelengen kami enda. Sebab enggo igejapkenna uga ulina Kam, Tuhan, berekenna dirina jadi pancur keleng ateNdu. Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi ngawan ni perpulungenNdu, anak-anakNdu si ngikuti kebaktin paksa enda, subuk jemaat GBKP Runggun Cengkareng bage pe kerina si ikut melalui kanal YouTube GBKP Cengkareng. Tuhan si masu-masu. Tuhan si mereken kesehaten, kejuah-juahen, Tuhan si mereken keriahen ukur, kemalemen ate, Tuhan si mereken kesah kinirsadan ku tep-tep jabu-jabu anak-anakNdu, semaka tetap sikeleng-kelengen, siajar-ajaren, dem keleng ate Tuhan, simpar pasu-pasu Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, ipasu-pasu Tuhan pendahin ras usaha. Ertoto pe kami nandangi anak-anak kami KKR ras Permata. Tuhan, pasu-pasu anak-anak kami, subuk si kitik denga bage pe si enggo mbelin, subuk si langa sekolah bage pe si enggo erdahin. Ajari kami orang tua jadi usihen man anak-anak kami enda, i bas setia erkiniteken man baNdu, ras i bas ngelakoken si ngena ate Tuhan. Metedeh kal ate kami, anak-anak kami enda jadi pancur keleng ateNdu di masa mudanya. Tuhan, bere gegeh kengasupen man anak-anak kami. Tutus ia bas persekolahenna, tutus ia bas pendahinna, banci ia muat bagin langsung mbabai kiniulin man bangsa ras negara kami, ras mereken dirina guna ngelai Tuhan i tengah-tengah gerejaNdu. Ertoto pe kami nandangi serayanNdu, Tuhan, i tengah-tengah gerejaNdu GBKP Runggun Cengkareng, pendeta, pertua diaken bage pe emeritus, pengurus PJJ, pengurus kategorial, pelayan-pelayan KKR, tim multimedia, tim singer ras organis, tim ibadah ras kerina si lit muat bas gerejaNdu, tim-tim si lit, Tuhan, Tuhan si masu-masu. Meriah ukur anak-anakNdu e ngelai Tuhan, janah bereNdu kesah kinirsadan, sada ari sada ukur i bas ngelai Tuhan. Alu bage teridah kemajuan pelayanan i tengah gerejaNdu, janah teridah pertumbuhan kiniteken. Ertoto pe kami nandangi bangsa ras negara kami. Bujur Bapa, tek kami ijagaindu, ikawalindu bangsa ras negara kami, terlebih i bas kami menghadapi pandemi COVID-19. Mari Bapa tetap bere gegeh man kami, gelah la kami melantar. Tetap kami ndalanken protokol kesehatan, ipasu-pasu Tuhan proses vaksinasi, alu bage banci pengadi kami penyebaran COVID-19. Bujur Bapa, ijaga kawalindu bangsa ras negara kami, pedauhndu ukur kalak si atena ngerontangi bangsa kami, semaka tetap terjaga Negara Kesatuan Republik Indonesia yang berbhinneka tunggal ika. Bapa si ni Surga, pasu-pasu anak-anakNdu si ngelai bas kebaktin Minggu wari enda. Ajari kami gelah reh ngasupna kami ngelai Kam, Tuhan. Pasu-pasu anak-anakNdu si ngelai bas kebaktin wari enda, sehat-sehat mejuah-juah, janah simpar pasu-pasu Tuhan, meriah ukurna i bas ngelai Tuhan. Bujur Bapa si ni Surga, enda me pertoton persembahan ras syafaat kami. Endesken kami ku Kam i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Alu mehamat perpulungen idilo tedis, mari sipenangkih, sipeseh perpadanenta man Dibata. Dibata mpersadaken isi jabu guna pekena-kena doni enda. Erpadan kami, Tuhan, makeken jabu kami ndalanken kerina kai si isurakenNdu. Nggit kami si ergan ras patuh sada ras si debanna, e maka kami ras isi jabu kami, Kam ngenca isembah kami. I bas mpetegui perpadanenta sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden nomor 392 bait 1 ras 2, I bas doni si dem perbeben. bas doni si dem perbeben, si keleng-kelengen. Geluhlah i bas kebenaran, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. I bas doni si dem perbeben, si sampat-sampaten, tergejaplah min man si deban, cidahken Yesus bas geluhta. Cidahkenlah arah perukuren, Yesus si njayam geluhta. Cidahkenlah arah perbahanen, Yesus si njayam geluhta. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup bas wari si sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tetaplah kam nggeluh i bas terang Kata Dibata, maka ngasup kam ndalanken tanggung jabapndu selaku bapa, nande, ras anak i bas jabundu. Perulihenndu e me nggeluh i bas keluarga si dem kesangapen ras kemalemen ate. Guna mpeteguhi kam, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Dibata si mada perkuah ate si enggo nenaken kam ku kemulianNa si rasa lalap i bas Kristus, jadiken kam serta tetap megegeh dingen paguh. Ia nge si mada kuasa seh rasa lalap. Amin. Senina ras turang, bujur sikataken man Tuhan, kebaktinta enggo dung, si bengketi saat teduh, saat teduh si benaken. Saat teduh enggo dung, perpulungen kundul kam kerina. Bujur man Pendeta Asnila si enggo menabur firman i bas kebaktin enda, Pertua Diaken Sektor Roma si melayani, bujur man organis, song leader, tim multimedia, i bas pelayanenta man Dibata i bas wari enda, terpuji gelar Tuhan. E maka kebaktinta i bas wari Minggu tanggal 21 November 2021, Enda kari ilayani Pendeta Asnila Beru Tarigan, sekaligus kita Perjamuan Kudus, ras ilayani Pertua Diaken Sektor Epesus. Senina ras turang, kari jam 2 atau jam 14, ilakoken me kebaktian ntah pe liturgi penguburen nandangi kekelengenta Pertua Melikta Jaya Sembiring i gereja enda. Alu bage, i bas keterbatasen daya tampung gerejanta, e maka ibuka link Zoom untuk kebaktian liturgi penguburen enda. Banci siikuti bas rumahta masing-masing, ban banta si hadir i gereja, enda kari enggo iaturken perkundulta ras sangat terbatas. Selanjutna isaranken kami ban banta jemaat GBKP Cengkareng, banci sitimai kari i bas TPU Tegal Alur. Bage me akap kami kebaktinta bas wari enda, sehat-sehat ras mejuah-juah kita kerina, ras Salom. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat.